Azul, azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen, wass-akini, wass n lǧemɛa, 30 yebrir 2021. Uɣaleɣ-d kan bac ad d-nawi ɣef wawal i d-yewwi Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, aselway n CSA n la JSK, di tiliẓri umi qqaren Algérie One neɣ Lǧazayriya tamezwarut. Donc, yewwi-d awal, ad t-id-nsel, yewwi-t-id s taɛrabt, nekkni ad t-id-nerr ɣer teqbaylit, ma tebɣam, llan wid ur yefhamen ara taɛrabt, ladɣa wid yettilin i tmura n berra, acḥal ayakini ur ssinen ara taɛrabt, ad t-id-nsel d acu i d-yenna Mass Ayt Mulud, akka i d-tettwalim akka dakini, ad t-id-nsel d acu i d-yenna. الرحيم، نحيي أنصار شبيبة القبائل. Bon، فيما يخص السؤال تاعك، يعني، كما لاحظ كل الجمهور الرياضي تاع شبيبة القبائل وكل الجمهور الرياضي الجزائري، الجمعية اندارت في ظروف جيدة قانونية، حيث تم حضور 11 مساهم من بين 15 مساهمين هكذا، مع حضور كذلك المقرر المالي، commissaire aux comptes، تاع الفريق، تاع المسؤولين الحاليين تاع شبيبة القبائل، بين قوسين، لأنهم هم غير شرعيين. Voilà, Slama Sid yenna-d belli tɛedda l'assemblée générale akken iwata, ḥeḍren-d 11 les actionnaires i l'assemblée générale i iɛeddan dakini di Tizi Uzzu, ass n 21 meɣres i iɛeddan, ad t-id-nesmekti kan, u yenna-d yeḥḍer diɣen le commissaire aux comptes i yettabaɛen leqdic n la JSK. Ad nsel d acu i d-yerna nniḍen. وحنا درنا الجمعية بطريقة قانونية، والحمد لله، يعني، من هذا الجانب، يعني، ما كاش، يعني، ما كاش خوف هكذا. إيه، donc، وفيما يخص القضاءات اللي راهم في العدالة، احنا عندنا confiance في العدالة تاعنا، وإن شاء الله، يعني، القرارات اللي راح تكون لجانب، تكون لجانب القانون، يعني، احترام القانون. احنا Voilà, teslam diɣen, yenna-d nekkni tɛedda l'assemblée générale, donc légale, ulac, yenna-d i temsalt-akini ur yelli ara lxuf, yenna-d belli nekkni d acu ara d-yeffɣen, ad d-yeffeɣ ɛla ḥsab lqanun, d acu i d-yenna lqanun. Ad s-id-nsel d acu nniḍen i d-yerna Mass Ayt Mulud. حبينا، يعني، نوضعوا شبيبة القبائل تعمل بصفة قانونية، ماهيش بصفة اللي شفنا، رغم أن النتائج التقنية موجودة. بالمناسبة نحيي Twalam, yenna-d diɣenni, nekkni nebɣa ad nerr tarbaɛt n la JSK ad tleḥḥu s lqanun, u yebda yettawi-d ɣef les résultats positifs n la JSK. Ad nsel d acu i d-yenna Mass Ayt Mulud. الروح القتالية تاع اللاعبين، نحيي الطاقم الفني لأنهم راهم يشرفوا الكرة الجزائرية، راهم يشرفوا فريق شبيبة القبائل كما لازم الحال، وإن شاء الله النتائج تكون حسنة جيدة تخلي الجمهور تاعنا يفرح. وما فيما يخص التسيير لازم ندير فرق بين Voilà, teslam-d, yenna-d ayen yeɛnan les résultats techniques, yenna-d d lḥaǧa yessefraḥen u yeḍmeɛ belli tarbaɛt n la JSK ad tkemmel di leqdic-agi-ines ɣer zdat. Yebda yettawi-d ɣef la gestion, ad nsel, yenna-d yewwet-d di la gestion, la direction actuelle, ad s-id-nsel i Mass Ayt Mulud. التسيير، من الجانب التسييري والجانب تاع الرياضي. التسيير ماهوش تسيير تماما. شبيبة القبائل تسير بطريقة غير قانونية. لازم نعاود نشوف النظر في les statuts تاع الفريق، في ال fonctionnement، في la composante تاع les conseils d'administration. La composante تاع ال conseil d'administration حاليا غير شرعي. الرئيس الحالي غير شرعي. كيفاش دخل actionnaire؟ كيفاش دخل actionnaire؟ هذو كل التساؤلات هذو لازم لازم يعني الجمهور تاعنا يعرفها، وحنا يكون Donc, ɛla akka i t-id-yenna, yenna-d ulac la gestion, mačči d la gestion yellan i la JSK, u diɣenni yesteɣreb amek i d-yekcem uselway, bla ma yuder-d isem-is, amek i d-yekcem yeqqel actionnaire n la JSK, yewwet-d deg wayakini, ad nsel, yenna-d kullec ad t-id-nerr ɣer lqanun, ad nqeɛɛed les statuts, ad nqeɛɛed aṭas n leḥwayeǧ, ad nsel d acu nniḍen i d-yerna Mass Ayt Mulud. عندنا وقت باش نتكلم عن هذه الأشياء كلها. احنا اللي يهمنا هو أن شبيبة القبائل تكون دائما في الفوق بتسيير جيد، بتسيير يعني تكون بتطبيق القوانين التسيير تاع الشركة. Il faut respecter le code de commerce, il faut respecter les statuts، و les statuts هذو فيهم بعض النقائص ولازم يتعدلوا، وحنا إن شاء الله نعمل كل ما في وسعنا باش يعني نجيب الإضافة المنتظرة من جانبنا إن شاء الله. Voilà, teslam-as-id, yenna-d belli nekkni ad newwet lmeǧhud-nneɣ bac la JSK daymen ad tili tuli d asawen, u yenna-d diɣenni ad nexdem akken kullec ad ileḥḥu s lqanun di la JSK, u ad d-nawi ayen isi la JSK ad taẓ ar zdat. Akka tettwalim ihi, mazal amjadal yettkemmil deg uxxam n la JSK gar yixṣimen, ur neẓri ara ɣer wanda ara tfak. Nettraǧu, bien sûr, am nekni am kunwi, d acu ara d-tini teɣdemt neɣ la justice, imahat deg wussan i d-iteddun neɣ deg wagguren i d-iteddun. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad nfak s ttṣawra-kini n terbaɛt n la JSK.